Shalom, horas madihita saluhutna di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hatta jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohok dame sia debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di partang yang ngata imana tersurat di Evangelium Markus bidualu mamukasian ayat 27 rodi ayat 30. Laus trupukom nagabe epistel tu mingguta tu minggu nanaing ro minggu pasapuluh 22 hodung Trinitatis tanggal 27 Agustus 2020. Ujaha madihita sonom madidok hatan itu hatta. Dungi borhak ma Jesus rap dohosi sianai tu akahuta mardonokon Kaisarea Filipi jala di tongad dalani di suku ma akasi sianai ninnama isi duau di dokalak. Jadi dia lusi nasida maibana si Johannes padili do di dokalak. Na deba madok si Elia na asing muse sahalak sianaka panurirangido. Dungi di sukun ibana manasida, ia hamu ise maau di dok kamu. Jadi dia lusi si Petrus maibana, Kristusidoho. Gabe di popai manasida, unang di pabua-bua ibana tuhalak. Ima hatani tu hatta. Di hamuak kadongan saha porseaon, tak kenal maka tak sayang, ima didok peribahasai di bahasa Indonesia. Maksud ni peribahasa oto tu macarikot na masitadaan. Molonunga masitadaan denggama parsauran. Sian na masitadaan nido tubu nang holong ni roha. Tak kenal maka tak sayang, karena kenal maka disayang. Molonunga masitadaan dang beolo masitaduhan nate. Molo adong na masitaduhan salah satu indikator na ima ala na somasita dadupi takas. Jadi molo masa ka perbedaan, ya salah satu na boy sajo dang masita daan. Molo tung masita da perupani taksahat dope tu namanada na dibugasan. Totu partinadaan na nidokna, dada kola partinadaan sebatas ruhut parduru sabing, isarana diboto guarna, diboto rupana, diboto margana, diboto ulaw na manang profesina, diboto jabatan na, diboto alamat na manang jabuna, diboto warna ni kulit na, diboto postur tubuh na, natibo manang napedek, namokmok manang nakurus. Dakolan sebatason na nidok na molo masitadaan. Alay ubagasyan idope. Ditada manang diboto rohana. Diboto tabiatna, diboto pangalaho na sifatna, diboto kekuatanna, diboto kelemahanna. Ay sipata gagal luhita manada seseorang daktaboto di dia hagalyon na Yesui ngataboto hagalyon na alay si tatodong disiru pani. Diboto mo si hobina, diboto selerana dohot akana asing dope. Artinya dakola partinada di rupa, dakola partinada di ruhut parduru sabing, alai ikut ditada sahatu bugasan. Da juk dohita gagal manada sasahalaki, saya tadok hutada dui nita, hape holan guarna do nataboto. Anggo sifatna manang pangalahona, dada taboto. Buktina dia mah. Buktina, olo do pehita mabahin ibana tersinggung. Olo do pehita mabahin jud ni rohana. Molo nataboto do tersinggung ibana molo tadok hata si songoni, buasa do petadok. Kan olo do tersinggung ale-aleta sadiri ala ni hatata. Berarti molo songoni do pe, dak takas do pe nasida masitadaan. Tutu halak na masitadaan, diboto ido hadirion ni dongan nai. Luar dalam pasti diboto. Suami istri pe boy dudang masitadaan, atik penaung liling na sida marumah tangga. Natoras pe boy do gagal manada kageleng na.
Sebaliknya kageleng na gagal manada na torasna. Jadi rikok do na masih tadaan, asa unang masih salaan. Adong mas suami istri pejabat na terkenal di sada luat. Dirayahon na sida ma ulang tahun pernikahan na sida na pa 50 tahun. Ulang tahun emas. Macailas dorohan na sida na dua, alaboy rumah tangga na sidai langgeng sahatu usia 50 tahun. Sialalas ni rohana sida di patupa masyukuran, dudang makatamuena. Denggam matutu mardalan perayaan ni. Sudi marlas ni roha mamereng kemesraan ni suami istri pejabat na marulang tahun ni. Tiba ma di acara na ditunggu-tunggu, ima pemberian hidangan na sangat spesial oleh sang suami tu sang istri. Dibuan amata pejabat om matujulu ni inatai hidangan na marisiyon potongan kepala dohot ekor ni ikan mas. Di pihak koma dijuluni istri nai. Di dok pejabat oma di kata sambutan na jepek tu sudi naro di pestai. Inilah ikan kegemaran kami berdua sejak kami menikah dan masih belum punya apa-apa. Sampai kemudian di usia perkawinan kami yang ke-50 serta dengan segala keberhasilan ini. Ikan emas ini tetap menjadi simbol kedekatan, kemesraan, kehangatan dan cinta kasih kami yang abadi. Ima didok pejabator rupani di pidato singkat nai. Sudah maatong narotu pestai larut dalam kebahagiaan. Adong mai daksa dernunga manetek iluna taddanina terharu ibana. Mungkin terbayang ibana dohok suamina. Adong muse masa da ina alani terharuna dak sadar gawe amat tanihala di haul di bana. Pokok na sudi ma marlas ni roha tepuk tangan ma nasida sudi. Tiba-tiba ma tangis istri ni pejabat na marulang tahunon. Gawe tiba-tiba hohom sudi na sarwangan ni. Puasa-puasa ni nanade berupani. Ahana masa. Butima nasida rupani. Disukun si pejabat ma istri nai. Buasa tangis suhasian, kenapa menangis istriku? Ninna mamanuku. Dungi Roma inate madok. Suamiku sudah 50 tahun usia pernikahan kita. Selama itu aku telah dengan setia melayanimu dalam suka dan duka tanpa pernah mengeluh. Demi kasihku kepadamu aku telah rela selalu makan kepala dan ekor ikan emas selama 50 tahun ini. Tapi sungguh tak kusangka di hari istimewa ini engkau masih saja memberiku bagian yang sama. Ketahuilah suamiku, itulah bagian yang paling tidak aku suka. Ima didok inate. Dung dibigiakan atau ropi rupane. Songoni kesaksian ni inate. Gabe masudin atau ropi. Saya nabi merupani. Duk songoni Roma muse alus ni pejabaton. Istriku tercinta. 50 tahun yang lalu saat aku masih miskin. Kau bersedia menjadi istriku. Aku sungguh bahagia dan sangat mencintaimu. Sejak itu aku bersumpah pada diriku sendiri. Bahwa seumur hidup aku akan bekerja keras. Membahagiakanmu. Membalas cinta kasih dan pengorbananmu. Sambil mengusap air matanya, si pejabat itu melanjutkan, demi Tuhan, setiap kali makan emas, maksudnya makan ikan emas, bagian yang paling aku suka adalah kepala dan ekornya. Tetapi sejak kita menikah, aku rela menyantap bagian tubuh ikan emas itu. Semua aku lakukan demi sumpahku untuk memberikan yang paling berharga buatmu. Ima didok pejabati. Mebigi sudi natoropi termasuk rupane istri nai terharu mana sida. Bah, inatai rela mangalang uluna dohot ekorna. Hapedang lomo rohana. Inupe amaton rela mangalang bagian tubuh. Hatik pe dangi lomo ni rohana. Uluna dohot ihurna do demi kekasih yang tercinta.
Hamwa kadongan, buidura tasimak isini ceritai 50 tahun naung marhasuhotan nasida tong dang masibotuan di selera dohot hasoloman ni roa kegemaran. Jadi buidu masa songoni kita manuai buha ngata boto jalanunga tatadda be suami manang istri tabi ngata boto akka selerana ayang gorupana radang dupa hita dohot postur tubuh nanti. Si pata ibading-badik korupa ni postur tubuh na beruan tunuaing. Dang naujui behoin na rupa ni. Adong do istri dang lomorohana mangukur amatay mulumulum. Alay nak pesongo ni saitong do ditutu na matay lomo na rupa ni. Contoh na majui. Hamu kadongan di suku Jesus dua kasisia ni ise do Jesus di dokalak. Ise do au di dokalak. Jadi dia lusina sida maibana. Adong do nama dok si Johannes Padidi. Adong nama dok si Elia. Jala adong nama dok ia ibana ima sahalak si anak kapanurira. Ima partinadan ni halak na torok taringot tu Jesus. Jala nak pola dokumenter ni Jesus taringot tu si. Dungi di suku Jesus mamusia nasida. Ia hamu. Ise maau di dok kamu. Roma si Petrus madok. Kristus sidoho ninna ibana. Tusop pedang dokumenter ni Jesus. Malah dipopai Jesus do nasida. Asa unang di pabua-bua ibana tu halak. Totu suku-suku tamarhite suku-suku ni Jesuson. Nasudita da akasisiani do pe Jesus. Hapengan nania liling na nasida sairap. Alusta bisa jadi dang ditanda nasida do pe. Ia soi molo pe ditanda holan sebatas goar do pe. Dohot akatada halongangan na pinatupan ni Jesusi. Dus disongon natoropi. Naniliw ni Yesus mga 5.000 hala. Jangan-jangan mereka mengikut Yesus karena makanan itu. Bukan karena mereka sudah mengenal Yesus. Dagudang dosongoni. Dihuton sasitong nadang naditanda. Narong do sesuatu. Dang dope diboto nasida buasa ro Yesus tu portibion. Dang ditanda nasida dope Yesus na sesungguhna. Molo natohodo ditanda si Petrus dohot akadongan nai Yesus. Datung sol-solan ni si Petrus Jesus ditiki didok na ikon gudang si taunon na. Molo di hata Indonesia didok menyesal. Petrus menyesali kata-kata Yesus ketika Yesus mengatakan bahwa dia akan banyak menderita. Sianom mata botong daholan kulit-kulit naido ditade si Petrus taringot tutuhani. Ise ibana jala markua ibana ro tangdo pedi boto. Jala ama musik konsekuensi na ikut jaloon nasida molo ihutonon nasida Jesusi. Disom marikok na nasida manada Jesusi. Asa unang tergasip nasida haduan. Unang kecewa nasida haduan. Unang menyesal nasida haduan. Jala songon nataboto gagal do si Petrus manada Jesus. Ay molo natakas do ditada si Petrus Jesus dang mungkin persuadon na. Manang disangkal Jesusi. Jadi di suku Jesus nasida taringot tu ibana. Asa unang do tadda-tadda Soekarno nasida taringot tu Tuhani. Jala asa unang ninna tu ninna. Panadaw nasidai ikoborha manian sian pengalaman bersama Yesus. Tutu molonung atakas ditadda ise Jesus. Gabe adong ma parsitutuon mangihuton ibana jala berkomitmen laho mangihuton Jesusi. Jala molo gabe di popai Jesus penasida asa unang pola di pabua-bua ibana tu halak. Maksud ni Jesus disi asa loas ma jol mai manada Jesus sadiri. Unang ninna tu ninna. Asa unang ninna halak. Alay nikuma. Alani do pengakuatai. Aku percaya do. Dak kami percaya. Halakat percaya. Biarlah masing-masing mengenal Yesus sesuai dengan pengalaman sendiri. Biarlah masing-masing mengaku Yesus sesuai dengan pengalamannya sendiri. Hamu kadongan, buah hita, ngatatad Jesusi, na pasti saliling mangulu hita toktong dope hita marguru manada Jesus. Godang dope si guru honot ta manada ibana. Ay juk dope huula na maralo tulomo ni rohana. Ima bukti pabuan na sosikop dope panadoku di ibana.
atong selamat belajar manada Jesus mahita. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu may jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihok katami parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.